Halo friend, jotongno frungam, jotongno gam di tong bai, ang wan sugo jotongno gam tong na hinai, ke ang bo gam no, ke tinini ani blog ungkam, ang tabok mui busli sinani bagoy, hagura gura khai tongo, ke ani tinini blog na, poila ni simi soya sak nai tong di, asungna, ke arkaisa kok. Ke borok rung nai tongka hingke ano comment kai sanani tapok di please kaya tani bago hingke anga sugrungya toba ang try khaina hingke anga sugrungya ni bagai ano comment kai sadi je rung nai tongkai tani bago hingke joto kam to mane rungga hingke nijini bago gam hingke aboni bagai ang try khai tongo rungya phung kosto mosto khayai hingke phaidi tabok nailai nai.